Mandela cok sakit-sakit paci umanat yogung badan mandeyona kok sempat pendek na umur mandeyona kok sempat pendek na umur duya mande tetap mendoakan agung tercapai jualana kanan bayi yona batamu jualan nak kanan sanang yona ande tak kalau Cyril Asmara dusana lamo dusana menunggu Cyril Asmara kinilah masuk di tahun baru jago Cyril Asmara kembali ingin masuk di tahun 2021 ketemu dengan album Cyril Asmara ketik Sinar Padang Official boleh ketemu sama rabab-rabab Cyril Asmara yang terbaru. Bye-bye Dusana. Bye-bye Dusana. Simawang malang yolole anak sangku oba batang nyawa larang Jawa sabalanya oba batang nyawa larang Jawa sabala tadilah kaset kabang olah nomor lah satu okinilah kamasuk gajah nomor lalu
calie layu tuk onyo jago anak-anak dari lalu jangan tidur lama jo jago lalayung dari tidur itu kato badaninya ndak guna dia tong lama jago lah badan diri agung jago lagungnya apa dari lalu setonyo jago dari lalu di sinan kalau kau dipandang mengece agung nak nyolai onde ayah dengan mana yo ya Holapa mayai badan agung yo ya bukan sagan manjak jawi bukan sagan paiku balo badan taraso ya litak bana yo ya badan taraso maya litak bana ba itu kato badaninyo mandanga kato dari anak bertambah berang badan ayah kotak juang anjak jawi kepadang nyombo bunuh mati yang ngerti rumah ba itu kato badan ayah yo pak agung ne inyo sakutiko agung ne takwi kayanyo jago lalo pai ke kandang nyo pai ke kandang jawi nyo anjak jawi ke padang nyo Tuhan onyo anjak jawi nyo kepadang nyo di sinan kalau kau dipandang indah to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana dopa ho agak sajo di badan inyo dek lamo bakal lamo nala selesai anjak jawi tentunya agung pak kakak mandi selesai mandi pakai baju sekolah ho badanan sadang pak litak bana awak litak sabantu itu sari samalam pak dindak makan Tuhan sari semalam nyawa di nak makan nak guna to etong lamo nak paralu to bilang lamo bana di sinan kalau kau dipandang honyo tarui kagaduang sekolah bajalan talita ta elai bajalan talita ba itu inyo di bajalan litak badan indak tabado oleh tulang indak tamain di sinan kalau kau dipandang dek lamo bakal lamoan lah sampai ke gaduang sekolah satu tiba di gaduang sekolah yo pak ala duduk di bangku pelajaran sadangnya duduk di bangku pelajaran anta malang anta nyumuju pak halang tiba di badan agung awak kemulai kekaduduk lapan yang agung mulai duduk lapensan badan diri agung tak tahu pak di orang lain Tuhan ndak tahu doa di orang lain
di sinan kalau kau dipandang tetilantang nyopa langsung ke lantai latinan kalau kau dilihat lanyo tolong di murid na banyak guru sayang pak kabake agung yo pak. Ho di sinan kalau dilihat lah dia bean badan panjang lah jadi orang do baraja di gadung sekolah di sinan kalau kau dilihat. Ho satu de inyo babean dia giai muko ukuran agi lah bagi air di sinan kalau dilihat. Onda lama sesudah itulah sadar agung di dirinya baru bakato guru tadi onde nak kandung agung nae dia kona badan agung baru tibo pan yang sekali ona. Homandang kato dari guru baru menjawab badan inyo onde ibu dengan mana di malu awak bu nak kapan yang lasari semalam labie bu. Hode ndak makan do bu hari hampirnya 2 hari malamnya lah tak pakai cik ndak ada makan do bu indak minum bu Komandanga ketoco itu ibu guru mandanga cerita agung jadi ndak do makan do nak lasari semalam iyo bu keto badan agung hokot tando ado lah bu mande agung yo bu ho indak marasai do bu badan agung susah pai tinggal jo bapak payah pai jo induk tiri marasai badan bu ho diri agung yo bu kok tando ado di kampung bu badusana tando ado dusana nang kontan nang kabisa wak menompang namu balik ke korong kampung nak talo di agung debu ho tinggal joaya do bu ba itu tangan ibadah agung Oman cali agung nyala menangi murid na samo segaduang sabantu itu lah menangi lo memandang agung iyo lah kejam ya agung kejam bana induk tirinya yo pak. Ho di sinan guru kok dipandang pai bali nasi sabungkui guru sayang kabake agung nyobali nasi sabungkui ndak lamo nasi la dape ho makan lalai nak nasi nangko satu nampak nasi la tibo nyo makan nasi di agung bapa lu agung sedang makan terima kasih bu. Oh banyak yo bu konda ibu jo kawan-kawan yo bu konda ibu membalik nasi bu mungkin tak makan badan agung ne bu antak mati bu sedang beraja yo bu antak mati sedang jalan ndak ada makan do bu badan agung bu mencali inyo pak sedang makan meniti ayam atau guru ibu memandang badan agung onde nak kandung agung naik nak bahas susah do nak wakat tua wak ketek-ketek nak bahas susah wakat tubuh jam tanggung do nak memandang akat tupak dari ibu tupak ho baru mengecek badan agung onde ibu dengan bana ibu madanga ketua boyo bu ho jani sabui lo ambo pensan bu di gadung sekolah jani sabui lo ibu membali nasi kok tahu dia ya agung marasa agung bu ho kanai tangan yo bu
Baitu kato badan aku Tuhan. Homandanga kato bantu itu mengecek guru sekali nyokaban kemurid na banyak dan kalian sabui lo nak cerita kolapo kalapau tiba di rumah diamkan saja dan sabui lo agung kopensan baitu kato badan guru. Ona murid pahala lapai tinggal agung dengan guru baitu kalau kau dipandang mengecek agung ke guru onde ibu dengan mana ibu. Kok le ibu dia ambo kok le ibu di nasib ambo kok talambe bu ambo baraja kok talambe ambo tibo di gaduan sekolah ya bu. Hojan sempat ambo bu diberangi ambo marasai bu tinggal jo induk tiri marasai tinggal jo bapak sabalun ambo pai sekolah jawi diajak tengah padang adang menggale onde-onde ado bagor yang sekalian. Ho jadi mohon ambo ke ibu meminta mohon bagi ibu ya bu. Ho mambana agung ke ibu sehingga sekolah sampai nangko dan sampai agung ditinggal tamatkan juga bu badan ambo naikkan agung tiok tahun bu naikkan agung ya bu tiok tahun bandang kato bantu itu di sinan kalau kau dipandang onde nakkan luang agung naik picayo lagung tuma bagi ibu nan agung indah dona kekatingga dona hoco aban anak salah badan agung nan agung indah ibu tinggal picayo lagung bagi ibu tiok tahun tetap naik sekolah nak ketinggal agung anak ibu na oh mencari agung yona baitu kato guru tadi Tuhan. Onde ibu dengan banari lampi ibu pukul 2 mau pulang lebu ke rumah kato agung mandanga kato bentuk itu nyo ambil piti di bu guru sebanyak 50.000 onde nak kanduang agung naik. Ho simpan piti nak na 50 kau nak dapat makan di rumah balilah nasi nak kelapa nasi itu kata ibu guru daripada mati nak kelaparan yona. Ho mandanga kato dari gurunya ambil piti dia manangi ambil piti terima kasih bu. Oh banyak ya bu. Nang kabaye juga lah bu. Nasaki bu. Nang kabat-tambah lah pencarian ibu. Oh ibu elok bu sebantu iko. Kok lenyo panjang umur agung. Kok batamu agung. Jodan sanang batamu agung. Karena baik kok ada nampak badan ibu. Nan ibu indah dobu. Oh kakak lupa dobu. Itu kakak to tangi agung Tuhan. Oba itu kata nyonya tangi agung indah to bilang-bilang lama dak pada lutut tong lama bana di sinan kalau kau dipandang. Oh ala piti sudah nyambi babali agung nak nyolai satu sedang jalan sama seorang bajalan balita lita bajalan balame panek dek lamo bakal lamoan. Oh sampai ke rumah pak badan agung lama lang tibo di agung satu tibo awak di rumah kaki datang tanpa lah tibo talambe balik kanai tangan maratu agung.
Kanai kaki indah elok jam coy ko agung ayo salaya badan agung ayo sangala pakai ayat tiba di rumah kane tangan tiba di rumah kane kaki terlalu kejam yo ya. Oh ya agung yang onde ayah usah yang joang agung ngaroka baki angaya karano agung ya dak mamandi harapan gangadang ayah bana dapi ayah kejam coy ko ayah jae kana sayang yo agung ya oh agung kodara maya dagiang mande mati ya tinggal jo ayah kejam loya batu iko kemagung ya oh tampe tinggal oh ayah pada merasa mane anak mane sayang jo agung ma hoja pui lagung mane nak samo mati one omane
pagi mak urang kabalai anak sungai Pampan di mana rumah awak sedang baju teh jalilah agung kena tangan oh mane lama rasayana kanai tangan karajo anak baparentan oh karajo pak nyoparentan manyapuru majo mancuci pinggan itu karajo badaninyo mancuci baju sekalian pak oh sedang mencuci nyoa cuci pinggan yo sedang mencuci gale serato mencuci piring ayam atau badare-dare mau hujan labe ayam atau awak sedang duduk di bangku kelas 2 dalam SMP kelas 2 setahun lagi bersekolah oh sedang mencuci piring yo ayam atau badare-dare terbayang-bayang bentuk mandi tekana-kana mandi ke kubuan nampak mai sedang tabuju balinang jatuh pak oh ayam atau yo pak sedang mencuci piring yo anta malang anta nyumuju lah malang tibo di badan agung hodek tekana mande juo tekana mande sedang tekubu tekana mai sedang tabuju lape piring dari tangan badare tibo di simin tadanga di mande pak tiri agung yo pak honyo cali ke dalam dapur kironyo piring lata jatuh nyo ambil pak rambut di kepala nyo antuan kepala agung balaka tibo di dinding simin mama Ki Agung oh kasakitan yo pak itu nasib badan agung Tuhan Hoba itu nasib badan agung akato mandetiri badan agung kurang ajang yung kurang mengarati kamabian aratu ambo ba itu kato badan inyo piring ambolo nang jatuan ba itu kato badan mande ho manangi mande manjama sekutik konde mande dengan bana mande hondak bosangko mande piring kajatu hendak bosangko piring kajatu jatuhnya dari tangan namu baik tukang ato badan agung Tuhan ang barasian yung piring elo-elo ang pilih kaco nanta jatuh ba itu kato badan inyo selesai kaco dipilihnya di sinan piring laba cuci lah sudah mencuci piring pinggan selesai sekalian oh di sinan bakato mandinyo ang lap yung lantai rumah ko ba itu kato badan mandi tepat soju agung makarajo nyolap lantai rumah nanado sampai nyo ke tengah rumah sedang malap pak lantai rumah yo pak ho awak sedang makarajo ju basimpu sambil karajo lalu la mandi tiri tadi setonyo lalu dake agung nyo tulak punggung nyo kaki tatangkui agung pae hati lantai Tuhan
tatangkuy agong nyo at telantai na tabadoy buhati nyo kejam bana mandetiri awak bapak kejam mandetiri kejam ado banane tengah ladang yo pak ado langkok saleriang padi ado tumbuh di dalam tanjung ado bana pipatanan tuo jorang Minang saelo-elo yo mandetiri nak kasaran cado mandei hojo mandekan wong pak ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang ho tumbuh ladado di nantenggi tumbuhnya batang babatang sulik pai jo induk tiri karajo payah mane makan dak kanyang noma Okarajo payanyo makan dak kanyang ba itu kalau dipandang salah senyo malap lantai rumah di sinan kalau dipandang agak inyo si buyong agung Karajo alunjo namu salah se alaman rumah lolei nambah sapula sudah menyapu alaman rumah dianjak jawi ke padangnya dibau ke dalam kandang hidui api dalam kandang ba itu kare karajonyo Indak to bilang alam mo bana alanian atinyo sainggo tamat bersikola tamat SMP badanawa sakit josanganang awak tangan Tuhan Osaki jo sanang kawatan ba itu kato badaninyo ndak guna to bilang-bilang lamu oh di sinan kalau kok dipandang abiari baganti hari abiari baganti pakan ndak to bilang lamu bana di siko kalau kok dipandang abi pakan baganti bulan nabi bulan baganti minggu abi minggu baganti hari sabulan jo 2 bulan oh indak to bilang lamo bana mandetiri bertambah berang ko ayah bertambah banci jo ba itu kalau kok dipandang tapi ndak ado badu sana rumah ndak ado do tampe tinggal sakit jo sanang pak hokabatan pak Sakit jo sanang yo kawatan ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo dak perlu dibilang lamo bana agak saja di badaninyo Oma alun badannya Pak Agung tadi di sinan kalau dipandang karajo tatap mapai sama seorang dak adoinyo bakawan ba itu nasib badaninyo sekolah tarui juo ndak guna to bilang lamo di sinan kalau kok dipandang dek lamo bakal lamoan latamat dari SMP tamatnya dari SMP di sinan kalau kok dipandang dek lah tamatnya dari sekolah na lapor sudah di tangan ijazah sudah nyambilnya oh di sinan kalau dilihat dipandang isi lapornya dicalik nilai badaninyo sejak mulai Pak masuk sekolah dek rancak utak badaninyo yo Pak Honda ado bangkuan namang ko 7 payah basuh 89 Pak isi lapor Tuhan Olapan 9 nyo isi lapor utak bertambah rancak juo awak bertambah gadang juo awak gagal sebantu itu badannya buyung agung
Ondak guno dopak to bilang lamu na lapor la sudah dibawa ke tempe mande tiri sarato jua tempe ayahnya simpan lapor elok-elok masuk ke tas abe-abe holanyo masukan lapor masuk tas sarato foto badan mama dua jo badannya mande nyo simpan bana elok-elok hodisinan kalau dipandang perintah tibo dia ayahnya hari lado pak pukul satangan menjapui jawi kepadangnya Tuhan menjapui jawinya kepadangnya ndak guna etong lamonyo japui jawi kepadangnya anta malang antanyo muju la malang tibo di badannya ndak ada jawi di padangnya la hilang jawi di padangnya lapela jawi di pautan di sinan takui pak badaninyo takui badannya buyong agung la kakane tangan mande sekali lai mande ba itu bana katoi nyonyo paya mencari jawi sedang mencari jawi yuonan jawi ndak batamu tinggaan murangnya sedang mencari jawi to tinggaan badan diri agung to japui ayah di rumah dua jo mande tirinya tadi lah datang urang pak sekutiko datang ke rumah badaninyo hoyo ke rumah mandenyo agung tadi urang membawa jawi pak sekutiko yo pak wabi mamakan tinaman urang di sinan tabayi badannya ma badan sekutiko tak ganti badan Bapak Agung Tuhan Otabayinya sekutiko lah nyobayi pak sawakat itu tumpak di badannya tadi agak saja di badannya ayah Agung jawinya kabean masuk kandang lelat kabe jawi deket kandang nyo manunggu anak babalik kok babalik anak cilako kombo bunuh mati hati rumah ba itu kato badaninyo yo pak hondak guno doto etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana hodisiko kalau kok dipandang agak sajola di badaninyo ho babalik badan diri Agung satu babalik Agung tadi satu tibo di labu rumah balapikan yang kane sapu ba itu nasib oh badan Agung pak Piakan yang kena sapu tapaki Agung kasakitan ondak guna doto etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana kau disiko kalau kau dipandang deinyo Agung takui kaya nyo tarui ke bilik dalam nyo sebatas dalam bilik balari nyo sanjo itu otas lah dapetnya disembahnya disinan kalau kok dipandang mengece ayah sekali dangalah dia anak cilako jalan jajak jual rumah ambo ku jajak yang rumah ambo nangko ambo bunuh mati yang ate rumah ambo nak nio anak lai ambo nak nio do badan ang lai jan cubo-cubo ang dake rumah ambo antaro kita yang nambah duo awak ndak ada bau hubungan do yang
Awak ndak ado do hubungan jangan anggap jua ambo bapak ang jan bayar ju oleh bagi ambo lapean untuang sorang-sorang yung Olapean untung yung sorang-sorang ba itu kato badan inyo mananga kato bantu itu manangnya agung pa ho sadang jalan yo pa mangko manangi badan agung hokok berang ya berang la mola kok kabangi bangi la mola tapi jangan mengecek bantu itu ndak boleh memutihkan doyai badan awak ho memutihkan hubungan anak yo ayah ndak boleh doya sabantu itu indak lo ambo anak ayah ndak tabadoi bodoh pa hati agung Tuhan nak tabadoi bonyo doa hati agung di sinan kalau kok dipandangin nak to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana oh di sinan kalau kok dilihat nak guna kita bilangkan inyo bajalan sama seorang menuju pasar ho batang kape pae Pasar batang kape inyo berjalan sama seorang oh berjalan pak badan dirinya ndak lama inyo di jalan tiba di pasar batang kape pak tiba di pasar batang kape tagak-tagaknya di tepi jalan awak nan sadang tagak-tagak aye mato badarai-darai balinang jatuh aye mato yo pak oh awak nan sadang tagak juo di sinan kalau kok dipandang awak sadang menangi juo sadang tagak lah menangi aye mato menitik-nitik ba itu nasibnya badan agung ho indak to bilang lamo bana sadang tagak sabantu itu agak saja di badan inyo yo pak waduh lah orang di samping nyo calik bana de etek tu nyo pandang bana elok-elok kira guru badan agung bana yo pak ho nyo calik de ibu tadi di sinan ibu nyo tahu onde nak kandung agung na manga menangi nak badan agung yo na onde di sinan agung kamanjawe onde ibu dengan bana kalau itu nan ibu tanyo ambo tahu si ibu ho dari bapak yo bu nama ibuan bu ati ambo nama ibuan bu hati agung ala kato bapak ambo antaronyo ayah jo awak ndak ado lai do bu ho ba hubungan bu mangkonyo ibu hati awak ba itu kato badaninyo Tuhan oba itu katonyo ma badannya tumayo diri agung mandanga kato bantu itu di sinan ibu mengece iyo lepas si bapak agung yo gilo bana badan ayana
Oh jadi rencana nak badan agung kapai rencana kapai kamar rencana nak menuju apa itu kato badan inyo. Oh manjawe agung sekali rencana bu balun tahu kok dapet tompangan bu badan ambo yo bu. Oh kok dapet tompangan ke padang awak aran dapet tompangan ke bangkau lu bu baran agung dah ado do bu. Oh badusana do bu ba itu kato badan agung tuan. Oh agung dah ado do bu badusana mandanga kato rupo itu ko iyo nak sabantu itu lena muang pai jo ibu lena muang tinggal jo ibu siana monyo ibu tadi boleh nak jale di banyak siako namo badan ibu banamo si ibu pina itu lagu oh badan agung pae. Guru badan agung bana moinyo ibu pina. Oh tapi nak tinggal dona di pesisiran sabana nyogungai badan ibu bukan orang pesisir. Oh tapi majana di pesisir kok kebetulan saja badan ibu utusan bana dari pusat ba itu kata badan inyo ibu aslinya nak dijaga hartana ibu aslinya mana di Jakarta kini masuk ibu di Sikoabi pindah ibu ke Jakarta ba itu kato badan inyo segalo nak pekake rumah lalamu berkirim ke Jakarta nanapa dinas nak di Jakarta nan ibu diopor ke pesisir kebetulan tu mana majari pesisir anggaran 3 tahun kini ba itu dalam perkiraan yona. Oh ibu ambil nilai saja ibu menambah jabatan saja kok sampai ibu di Jakarta ibu jadi kepala sekolah oh di sini nyo agung kabakato jadi ku apa buah kerajonyo ba itu kato badaninyo kalau itu nak nakang tanyo kalau suami badan ibu yo apa dari badan agung hoko ibu jale jadi guru kalau nyo apa dari agung suami di badan ibu jadi polisi nah di Jakarta nah oh jadi polisi nak di Jakarta dinas di Mabes badan inyo ba itu kato badan ibu hokok suami di badan ibu liau tu nak bagian intelnya nak tangguang bagian intel narkoba na oh bagiannya intel narkoba na ado dona orang nak tahu na ado orang nak kenal artinya tinggal di Jakarta tapi walau intel narkoba kotaknya bare masalah na napa nak namu manangkok nak tahu luang di namu apa boleh nak jale di badan agung
Baitu kato badaninyo sinyo disinan mangece si Pirna tu namo badan ibu si Parjo namo nak badan apa buli aja sangase olah badan lagu si Parjo namo badan apa ibu ado baranak cie sadang SMP kelas 2 tapi malang nak tiba di ibu anak cie pada si pulau anak seorang pada si pulau piek sinan si buyong sinan otu sinan si bonsu sinan ba itu kata badaninyo nak ada lain pada itu si Pina nak namo badan ibu si Parjo nyo namo badan bapak anak nana do perempuan kok jadi yang paijo ibu nak jalang di namo dia kok nak tahu ang di namo dia tiba di Jakarta banamo ratu lah dia nak banamo nak ratu lah dia ba itu kato badaninyo mangko banamo nak ratu lah dia kok kekayaan jangan disabui yona ho anak seorang dia di rumah nak nambah taga do nak kandainyo mangko banamo ratu lah dia nak baru menjawe sekali badan agung onde ibu dangakan bana namu awak bu paijo ibu lendak berang bu apa kawa lendak bangi lo beko anak ibu hokok latibo bu di Jakarta tu kok kekane usia yo balik dari tempe ibu kama awak bu kama ngapai awak ndak ado debu ho badusana dobu dusana indah mandena ado harapan kabake ayah di kampung ayah berang lo bake awak kopai awak jo ibu lain dak berang bu ho badan apa yo bu lain dak berang anak ibu bu Omandanga kato bantu itu bakatonyo ibu sekali di sinan kalau kau dipandang bakato ibu pinata dione nak kandung nak dangabana dangan bana elo elo odang akan bana lah diagung ko apa nak pernah berang ko adik tu ba itu pulo ndak ado do inyo pamerang inyo penyayang ke kawan-kawan inyo pa ibu nak kana banse yona hosamu bana sifat jo ibu mandanga kato bantu itu nyo ambil tangan ibu Pina terima kasih bu banyak-banyak ralapa bu bagi makan yo bu orang awi bu bagi minum bu ambon dak ado badusana ibu namu membawa awak dia lah bu jadi pembantu rumah saleh namu bu oh ibu bau yo bu asanamu membawa agung yo bu Omandanga kato rupo itu dak tabado senang hatinya lah dape otot tompangan barangke dari batang kap
kape kota Padang. Onang kanyo tuju batang kape ke Padang mainyo badu. Aduh aja ibunya pindah tadi itu badan Pak Diri Agung indah to bilang-bilang lama. Oh indah to etong dola mobana di sinan kalau dipandang lape nagari batang kape mendaki ke bukit. Oh laina mendaki oto ke bukit pulai nampak liang babayo kelok gadang di malu awak tak kesan sayo ayah kawak berang-berang tuan. Oh indah to bilang doa bilang lamu indah disiko di palamu oto bajalan tarui juo tuan. Oto bajalan nyo atarwiju indah to etong dola mo bana maalun oto sedang jalan. Olape nagari bukit pulai oto tarwi bajalan nyo disinan kalau lakok dipandang di mau tolat tiboan alat tibo di sungai Nipah. Olape nagari sungai Nipah marah ke pencuran boga satu tibo di pencuran boga lah sampai oto olah kapai sampai otopa kapainan lape nagari sipainan nampala simpang bungopa asam osaki josanang akabatan larata tangannya nampama alang olah rata tangannya nampak malang itu kalau dipandangi nak to bilang-bilang lama. Oma alun oto pak sadang jalan lape di simpang bungo pasang tababang nagari salido di Malowati nak kamamang joaya nak kabasu lape nagari si salido. Di sinan kalau dipandang oto tarui bajalan yuo
sampai ke daerah Pasar Baru Latibo Oto ditarusan Tuan. Botonyo ditarusan sesampai nyoto ditarusan ndak lama kita bilangkan lape nagari sitarusan lah nampak jembatan dua lape nagari jembatan dua latibo di nagari duku lape nagari tuma nagari duku Oto bajalan tarui juo dek lama oto bakalamuan di ma oto totiboan latibo di barung balantai pae. Latibo di baruang balantai lape nagari baruang balantai. Oh nampak nagari sungai Lundang di Maluati ndak kasan tiok di kampung. Oh sadang malam pae. Bilang lamo nak guna to etong lamo bana odek lamo bakal lamoan di ma oto totiboan lah sampai ke daerah Setibanya oto di bumi oto berjalan tarui juala mendaki Bukit Lampu pae. Oh alam mendakinya Bukit Lampu lape nagari Bukit Lampu. Oto berjalan pak tarui juo di sinan kalau dipandang manampu sungai barame ndak to etong lamo dek lamo bakal lamuan sampai kagak ngawang oto tanggal di Tuan. Oh sampai kagak uangnya oto tadi kironyo nanai ate terapel namara ke kota Padang samu ke bandara ke sadonyo di sinan kalau dipandang anggaran puku ampe subuh lah masuk oto ke Padang latibo inyo di bandara lah turun orang olate laoto turuninya badana agung olah turun badannya agung tadi seratonyo ibu sekali seratojo ibu pinata adina
Odeh turun dari otong ke soto sudah nyobai di sinan kalau kok dipandang. Oko ibu pak tiket lado di sinan kalau lah kok dili ambil tiket buyong agung lah dapet lo tiket di tangan tentu mah jo murah nak dietong mbak itu di badan ibu. Yo indah to bilang doa bilang lamu latibonyo wakatu pak kabarangke lanai ate pesawat tuan. Osato naiknya ate pesawat lah duduk di bangku jo ibu sekalian lelaki pengaman pinggang mbak itu kalau dipandang. Osadang ate pesawat juo anyo kato hati badan aku. Oh siala anak siali tinggalnya di gurun panjang elok jo diayakan usia dape agung olah naik patabang cando pesawat batabang mampu buang kau Ondak para lulo toetong lamo nak kalamo ate udaro anggarannya cuma sejamnya kurang atau lebih di sinan kalau dipandang. Olah sampainya ke bandara di Jakarta di sinan kalau dipandang mendarat cando ke Patabang nak lama sesudah itu lah turun orang na banyak naninyo agung turun juo 100 jo badan ibu tuma sekalian lah turun jo ibu pina tadi opane de inyo sadang jalan lah jalan inyo kalua lah lape inyo kalua kironyo badan tuma anak dari ibu duo jo inyo suaminyo lama nanti inyo katibo tuan. Olah menunggunya bininya kadatang di sinan kalau dipandang lah nampak sekali di suami 100 jo badan anak. Oh itu ama apa keto badan anak iyo lain nak diapa nampak setelah batobok jo suami basalam inyo ibu jo suami 100 anak basalam kemandenan inyo buyong agung tadi opa. Olah basalam lo dengan apa 100 jo anak badan ibu lo nadoinyo lah mengecek di sinan kalau kok dipandang. Hoko ibu duduk di muka tumpak di badan agung tadi inyo jo ratu le dia di bangku tangga tuan. Oh di sinan kalau kok dipandang indak toetong lamo maalun saja badan inyo di makot tinggal badan ibu di makot tinggal apa jo ibu tinggalnya di daerah tumayati waringin di sinan badannya tinggal ndak lamo to di jalan maalun to lah di Jakarta ndak bisa berjalan kancang coy itu raminyoto di sinan kalau dipandang maalun nagung lah kok dili mencali oto banyak coy itu coy
ekoraminyo di Jakarta tuan. Ocho ekor aminyo di Jakarta di sinan kalau kok dipandang nak lama kita bilang kan agak saja di badaninyo sedang di hati oto juo. Oh ndak lama pak bakal lamuan dek lama to di jalan lah sampai oto ke rumahnya lah masuk oto pak ketampiknya talatak ditampik na biasa turun lainnya. Oh dari oto pak turun lainnya dari oto setelah turun dari oto naik ke rumah badana apa ojo kue jo ibu sekalian serato anaknya ratulah dia maalun badan agung tadinya tagak saja di tepi laman manggil yang mencari umay yolah gadang rumah ibu kadang rumah ibu di sinan kalau dipandang leinyo tagak juo di laman mangece ibunya bake agung onde nak kandung agung na naik lalai na ati rumah omandang ibu nama bawa la naik ke ati rumah satu tiba di ati rumah la duduk inyo di kurisi barampe inyo semua duduk bakato ibu bake agung dake ibu lah nak badan duduk lah duduk agung dake ibu ayat letak di pembantu rumah dopak sekalian yo pak hosinan bakato nyo badannya tuma ibu tadi onde dangan lah de apa lah dia okok namu apa magung angkala tahu namu adik angkala jale namu ibu ba itu pulo cuma namuang apa nak tahu namuang tu madik nak jale kini ko namu bakabandang akan dia pala dia yole tumpak dia anak namo bao pajak ko banamu agung aslinya orang pesisir mandenyo lalamu di maningga opa ijo bapak kanai berang pai ijo bapak kanai tangan mangkombo bao ke Jakarta tuan mangkombo bao wainyo ke Jakarta mandang kato rupo itu nanapak kalau dipandang nan suami di badan ibu nama-nama pak perjok tadi satunya badannya ratulah dia di sini nindak nama jawe keduanya lamo temanung mandangan ode apa indak menjawab seratora dia sekalian di sini nagung kawakato onde ibu dengan bana yo bu walau ambo risiko bu indak badusa nak suko apa jo ambo nak suko anak badan ibu dia labu ambo pai biarlah ambo kama pai antanyo ambo lalu di jalan antambo bu lalu di surau dia lah barangke bu dari rumah pado ibu lo kabatangka dia lapai ibu di badan agung yo bu hoinyo menangi badan agung selamat bu tinggal badan ibu lepaya membombo ke Jakarta baralotu tiket pesawat larugi badan diri ibu de ulah kerajo badan ambo barangke lebu ketua agung
Hoinyo menangi isa-isa aye mato badare-dare balinang jatuh aye mato yo pak. Ho mencali inyo lah menangi mengece apa jo anaknya onde nak kandung agung na endak berang apa kagung nona. Honda ado apa nak suko menerima tapi nak jadi tanyo-tanyo di badan apa mengaya sampai sekejam bantu itu kejam mana ya kagung na Oke jambana na ayah kagung na ada ukurannya dosa bantu itu kanak kandung ke jam nyua darah daging awak ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu nyo ambil tangan apa di badan agung onde apa dengan bana yo pak onde apa 100 ibu yo bu ko ibu lah tahu apa di nasib ambo ko apa alun kajale ko tando ado pak mande awak ko tando idui mande kandung indah marah sepa oh badan agung no pak tinggal juaya pak kane berang ya pak waya takwi di bini mudo pak haya takwi di bini ranca ya pak nyutangani awak tio hari tapi ndak ada tempat tinggal sakit jo sanang pak awak tanpa mencali agung menangi mengece apa juratu le dia onde dengan na elo-elo jan menangi jolai badan agung ba itu kato badan apa nanana mengece jo bantu itu nambah namo ratu le dia onde abang dangakan bana jana bang menangi juo tumpak di kami nambah 3 jan dianggap kurang lain anggap busana badan abang ba itu kato badan ratu lah dia Komandanga kato dari anak apa 100 jo ibu sekalian mandanga kato anak di sinan menjawe badan agung ya pak honde ratu le dia adik abang konda awak iko madik baru basuh kok lai panjang umur abang kalau tercapai dia kana bayi nan jaso indah do dia oh balupokan dia ba itu kato badan agung tuan Oba itu katanya badan agung indah to bilang lama nak perlu to etong lama bana kini dangalan di badan agung ukuran mandi nak bau mandi koma bilik untuk agung Oye koma kamar tempat tidur kok kamandi nak badan diri agung nak payah keluar pai mandi dalam bilik nak bak kamar mandi nak Oh dalam bilik berkamar mandi mandanga ketoco itu lasanang hati badan agungnya masuk ke dalam bilik setobi tiba di dalam biliknya calik dalam bilik dalam yo pak Hoduo picak sadang talatak cie guliangnya membulintangnya buka pintu kamar mandi manggeliang badan diri agung iyolah santiang badan ibu iyolah kayo badan apa tekacak duya dina lai dalam bilik pak hobak kamar mandi tuan dalam biliknya abak kamar mandi ba itu bana katoinyo ndak guna to etong lama ndak perlu dibilang lama lah mandi badan diri agung
Oh selesai mandi ganti pakaian, kok nasib badan diri agung sarancak-rancaknya baju gak cie betumbuk juo elok Sarawak gak cie betumbuk juo ba itu nasib badan agung. Oh walau laki baju betumbuk, walau laki Sarawak betumbuknya sisi rambut elok selesai rambutnya sikit kalau agung dari bilik tasiruk darah ratu dia mencari bantu. Kau badan agung baik mencari bantu badan agung tasiro darah dadola dia perasaan dalam di malo darah nak kata siro rambut luju babala duo jange putih sabantu itu awak putih tinggi sampai Allahu Rabbi nak kata sedangkan baru tamat baru dari SMP itu bantunya badan agung lagi nyokol gadang anta cua bantu agung koba itu orang kemanilai coy itu ibu memandangi 100 anak sekalian cukui jo apa memandangi sainggonyo apa kok dipandang ngecali agung selayang baru manaku badan apa mencali tampang pajak ko ado calonnya jadi rangelo Tuhan. Ado calonnya jadi rangelo, ado calonnya jadi pemimpin. Ba itu bana kato hati bapak, tapi kamu lui indah bekaluan. Di sini lah duduk pak badan agung setonyo duduk tumada ke ibu 100 jua pak sekalian tuma. Mangece apa sekali onde agung anak kami nan agung nak diati rumah jantara so takut jantara so sagan anggaplah rumah agung seorang anggaplah rumah na agung seorang ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu jadi pak kato badan agung ndak guno to etong lamo jadi nyoratu le dia ado pelajaran di rumah sekolah mangece inyo bake ibu onde ama dengan bana ado ma guru mananyo aniko ma buni bahasanya tapi melalui bahasa Inggris atuma pengertiannya yo ma komandanga kato bantu itu tumpak di badan diri agung inyo hali bahasa Inggris pandai bahasa kulit putih nyo jawek sajo sambil galak hoko itu dia bunyi pelajaran itu jawaban badan awak ba itu kato badan agung mandangai nyo menjawek tekajui apa mandangan onde nak kanduang agung naik pandai yang nak bahasa kulit putih mandanga kato cuy itu onde apa dangakan mana ya pak komandang apa lama ngece agung menangi loli menjawek kece kok tando ado pak mande awak kok tando mande rang bapiti kok idwi jo mande agung mungkin sekolah pak tarui apa tapi nyomande pak tak meninggal ya pak kondak dek mande pak lah meninggal indah tajajak pak Jakarta ko Tuhan
Oh indah tajajak dopak daerah Jakarta Ba itu kato badaninyo tapi kok dikanak-kanak lepak merdeka meninggal nak kamu sangko dopak seketik ju. Ho patui apa nak pulang-pulang patui ayah awak jarang babalik ya pak. Ho liau menggali belok balai, liau menggali belok balai ke balai, dari balai belok ke siko apa indah balik-balik ayah nak ado dopa pulang-pulang. Ho mande sakit tabujuannya ditampet tidur sampai meninggal mande awak ya pak. Ho sampai meninggalnya mande agung mangko babalik badan ayah ba itu nangasip badan awak baik. Oh manjawenya ibu sekali onde nak kanduang nak agung nak eja nak agung menangi juo sekolah jangan pikian kamang kandak menyambung liado gadong sekolah telangi sampai ke langit ibu saran. Hojan takwi lolai badan diri agung baris suana ibu saran karanwang tamat SMP ibu saran nak masuk SMA kok lah tamat dari SMA itu rencana nak kama ibu tinggal menjalankan di sinan kalau kau dipandang indak to bilang-bilang lamu indak guna to etong lamu dek mandanga ibu mengecek di sinan agung kau dilie lai sabana bu kato ibu layo kebesaran bu agung sekolah lenda ibu meduto bake agung lai sebatu-batu bu agung ke sekolah. Ho salah ibu dapat sekolah salah pak sekolah menyambung asa menyambung sekolah agung akarajo agung namu apa. Ho walau agung mencuci piring walau agung menyasak kain walau agung menyapu rumah nanggadang malam lantai na lewa asanya dapet. Ho basikola yo pak ba itu kato badan agung tuan. Oba itu katonyo badan agung dak guna to etong lamo dak paralu to bilang lamo bana. Oh di sinan kalau kau dipandang onde nak kanduang na agung na enan itu janang sabuk nam pokoknya besok ang disaran masuk SMA. Oh di Jakarta na Omandanga kato dari apa lasana mati badana agung. Oh enak to bilang-bilang lamo nak paralu to etong lamo bana. Ona nari sari tu tumpak dek badan napak jo ibu alas sarahatnya sarumanya naninyo agung kok dipandang. Oh tumpak dek badan dirinya inyo barasnya bakarajo inyo nak biasa sanang-sanang akarajo badan inyo menyapu halaman rumah. Oh menyapu
menyapunya halaman rumah. Selesai menyapu halaman rumah, kok nampak bunga di halaman. Siram bunga jo air itu kerajo badaninyo. Oh sadang kerajo bantu itu di sinan. Kalau dilihat nampak di badannya Pak Ratu le dia. Seto nampak di Ratu le dia yo Pak. Honyo jagoan nama ke kamar. Nyo jagoan apa ke kamar. Lah jago apa Pak dari lalu akabana. Kato badan apa sarato jo ama sekalian. Onde ama sarato apa calik lamai abang agung bakarajo saja ama lalu tagalap mai badan abang tagalap pai badan abang ibu awak pa homan cali abang yo pa ba itu kato ratu le dia mandanga kato dari anak nyo cali de apa dari jauh kiroi anak nampak bakarajo ho nampak agung menyiram bungo nampak inyo membarasi halaman keluar Pak jo ibu nyo panggil agung sekali yo Pak honde nak kandung agung na kamari lana dake apa ba itu kato badan inyo dake apa lah badan agung ala letibu agung tadi aka bapak ambo dipanggil adoko salah Pak badan awak ho adoko salah Pak badan agung kato sampai sabantu itu yo Pak hoa jawaban badan inyo de nak kandung dangabana da ado salah dari agung da ado na salah do nak cie yu mangkoknyo agung apa panggil mangkoknyo agung ibu imbau jan agung ka rajo juona Ojan agung nak kerajo juo mulai kepada hari kini tak boleh menyapu laman, tak boleh menyiram bunga. Ado pembantu nak mabean ba itu kato badan apa 100 ibu sekalian. Ho mandanga kato dari ibu tak ada jawaban do badan agung tentunya duduk saja Tuhan. Oh tentunya duduk saja tapi dengan lana elok-elok dengarkan banana kata apa kok merasa bosan duduk bayo berdua jo adik kok ada kurang pelajaran adik ajaran adik dah sama seorang berdua kalian bayo itu kata hola apa yo ibu tong lamo banana nari sareto o biari baganti hari tibo di hari bari sueño sarana gong basiko sarana gungnya abad sekolah masuk SMA badan agung masuk SMA badan inyo nak guna to etong lamu di sinan kalau kok dipandang oh sadang inyo tupak basikola sadang dalam SMA kelas 1 tumpak di badannya tu marat tule dia inyo tu dalam di SMP Tuhan
indah to etong lamo bana de inyo sadang bersikola dalam pendidikannya sekolah ju. Ondak lamo doa kita bilangkan ndak guna dia tong lamo. Ma'alun si badan agung, ma'alun agung kok dipandang. Naninyo sedang sekolah bantu itu kok balik dari sekolah karajo adona nampak indah do nyupili cie ju. Mana doan Pak Agung ko rajin ado harinyo sekutiko banyak nampak de inyo gale jo pinggan serato piring sekalian nyo cuci di badan Agung Tuan. Oh sedang inyo tuma mencuci piring sedang mencuci pae tumanyo gale juo serato jo pinggan sekalian. Oh keluar pak dari kamar cukui jo ibu sekalian yole. Oh nampak sekali di badan apa lakanai berang lo badan Agung lakanai panggi Agung babalik onde nak kandung anak kami kok lai kami Bapak Agung kok lai ibu mande Agung. Hoko iyo nyoratule dia di Agung jangan karajo mencuci piring itu bukan karajo Agung itu karajo pembantu rumah dia. Oh itu karajo nak pembantu rumah ba itu kato badan inyo ndak ado menjawe do badan Agung kini perintah di badan apa Agung tetap saja sekolah pelajaran tolong dia apa ba itu kato badan inyo. Oh ndak guna to etong lamo ndak to bilang no lamo mana disiko kalau lako dipandang maalun saja lah badan inyo sedang de hari lasari itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan ndak dietong no lamo tumpak di badannya Agung tadi de awak dalam sekolah dek santiang nyota Agung duduk di bangku kelas 2 sajak di dalam bangku kelas 2 dicali isi lapornya dipandang isi jasanya alun jo ado do pak perubahan sajak mulai masuk sekolah dipandang isi lapornya ndak ado bangku 6 bangku 7 payah basuh isi 8 9 ona hola isi lala porri. Olapan 9 isi lapor ba itu badan Agung tadi. Oh nak to bilang lamo nak para lo to etong lamo bana. Kau disiko kalau kau dipandangnya sedang dalam sekolah juga. Kau tumpak di badannya arat tule dia lah tamat lo dari SMP menyambung pulau ke SMA menyambung pulanya ke SMA di sinan kalau kau dipandang tak guna to etong lamo. Oh di sinan kalau dipandang tempat di badan Agung tadi dek lamo bakal lamo anindak disiko di palamu.
Oh tumpak di badan pak diri agung. Dek lalamu inyo di Jakarta lah 1 tahun 2 tahun cukup di tahun yang ketiga. Lah tamat dari SMA Tuhan. Olah tamatnya dari SMA na lapor sudah di tangan ijazah sudah diterima nyoba lapor babalik nyoba ijazah babalik di sini sampai ke tempat ibu. Hosato tiba di labu rumah dipicik bel baca assalamualaikum menjawe ibu jo apa Waalaikumsalam kata apa. Ho ala nyo naik ate rumah la duduk dakik kurisi nyo ambil lapor jo ijazah iko mapak lapor badan ambo cukui ijazah sekalian. Ho ambo la tamat dari SMA nyo calik de apa jo ibu manggil yang apa jo ibu di Jakarta nyo sekolah dapet juara 1 Tuhan. Oh dapet juara kelas itu kalau kok dipandang iyalah hebat utaknya baru bakat toma badannya tuma apa jo ibu. Onde nak kandung nak dangabana kama di badan agung kamar ketujuh nak kama nyambung kabala kabake apa yona. Ho kabala kabake ibu mandanga kato bantu itu sinan manjawe badan agung onde apa 100 ibu apa salaku ayamu ibu salaku mandeamu. Ho kalau inyo ratu le dia itu tua dia badan diri agung ambo menyarap pak bake apa yo pak. Ho kama sekolah wak namu kama menyambung dak malawan ba itu kato badan inyo mana nelo pak. Ho kato apa pak mana nelo pak kato apa ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu ndak guna to etong lamo. Hosinan bakato badan apa kok kanda apa gungkang turian apa latuo bantu iko ndak lamo le apa ke pensiun kok dapet kanda badan apa dek karano apa nak dari polisi hilang polisi nak ganti polisi kok pensiun badan diri apa ado besok agung kagantinyo kok dapet kanda badan apa masuk nak pendaftaran polisi ba itu kato. Ho badan apa Omandanga kato dari apa Omanjawe agung sekali jawaban badan agung. Oh kalau pilagam kababelo ketukorana dalam padi. Oh kalau itu dia pak nak kalau dia lah masuk pendaftaran polisi pak di sinan kalau dipandang mandangannya lain namun tak tabah dosa nang hati apa 107 ibu sekalian. Oh tadanga diratul dia mansonyo kemasuk pendidikan polisi di sinan makato badaratul dia. Oh abang bang sayang jua dia ya bang.
Ho elo abang pendidikan, elo abang tes polisi, boleh selamat badan abang, ba itu kato badan inyo. Ho kok selamat lulus bang badan abang, kok lulus abang jadi polisi, kok lah pakai pakaian dinas bang, abang pulang ratu lah dia baniat dalam hati puasa ratu bang. Ho 7 hari yo bang, ba itu kato badan inyo Tuhan. Puasa ratul dia bang 7 hari dari Sinayan bang ke Sinayan, ba itu kato badan inyo mandanga kato adik ndak malu nyo dake apa ndak do malu dake ibu nyo ambil tangan adik nyo ambil tangan nyo tangisi ondela ratul dia adik abang yo dia. Oh terima kasih dia banyak-banyak baru ke masuk lah banian elok bana itulah dia bagi abang laraso dape adik bana laraso adik. Oh kontan abang yo dia menangi aku ngambil tangan Tuhan. Oh mencaliak nyo menangi mencaliak Pak Agung menangi yo ratu lah dia lah menangi yo aja menangi abang mana ratu abang apa kurul aku kaget ku apa itu kato badan nyo jana abang menangi yo. Oke ni tarui bang abang pendidikan lah pendidikan polisi, kok niat dari hati ratu lah dia, kok balik abang berpakaian dinas seminggu awak bang berpuasa ba itu kato hola ratu lah dia. Tong lamo banana nari saritu oti bodi hari barisuknya lah disarannya pendidikan polisi. Namantanyo indak na lain yo lah badan perjok tadi orang tahu di badan liau intel bagian narkoba. Oh yo intel bagian narkoba sedang nyomana sebantu itulah nyosaran badan anak. Oh di sinan kalau kau dipandang sajangnya dalam pae pendidikan sadangnya tes juo sadang dalam pendidikan juo. Oh balam taranggo ate tanggo manyang tahu rayat te pintu salam ta'azim badan kita ali sekete tentang itu. Hoto tinggalnya sadang di Jakarta to japui ayah badan agung yo pak. Ho di japui ayah badan inyo nambah namo buyo Rafael lamalang tibo di Rafael awak bau sao nak talok kuat lai dopa. Ho awak bau sao nak talok lai bantu dulu orang rumah lah berang-berang lah nyot campaan pae kain kabawa Tuhan. Olahnya campaan kain kabawa kata orang rumahnya pada Rafael dangalah diang yuangan yang gadang barangke ang dari rumah ambo nak niyo buyong lai capek talu jatuan carai kamu jatuan tala hari kini.
Oh ambo nak niodo buyang lai capek tinggalan yuang rumah ambo kotak barangke ang dari rumah ambo bunuh mati ate rumah yuang Ombo bunuh mati mayuang ate rumah ba itu kato badan inyo mandanga kato cuy itu memana juo badarapa elde inyo memana juo oh ndak dapet memana-mana ndak dapet meminta ampun ndak dapet maaf do di badannya de iyo awak kan yang usia tapasotala pak ho bajat tuan yo pak ladim bau orang badakat tan non detek dan sasi badakat tan kok la barang kete ambo di rumah ho la jatuh tala ambo cie ambo nyusi te bantu iko arinan sadang pukuan nampak Hari sadang pukuan am sanjo kato orang nyona mananga itu layuang buyong Rafael kutu anak diang nandape anak ang usia jua anak ang merasaikan tangan iko sumpah di badan anak sumpah bini di kubu yuang iyo juo lajale bini la maningga anak pai di badan awak merasai lo anak kane tangan iko sumpah anak di badan anak iko kutu dari orang kuburan iko sumpah di anak nak baru usia jangan rasakan layuang ho di badan ang yuyuang ba itu kato badan orang namandanga barangke sanyo pak buyuang Rafael tuan Oh barangke sanyo nyopa badan ninyo hari ado pukuan am sanyo maningka ke pukul 7 yo pak oh bajalan yo sama seorang sedang bajalan pak jalan ninyo sedang bajalan sama seorang oh tiba di simpang badan ninyo kok kadiaran ke balai lasa kok kebalik ke korong kampung malu lawak dipamili oh awak ndak ado bapamili orang nambah piti pemilih jale orang bansik kesadonyo hosinan bajalan nyuaran jalan ke Padang bajalan kaki sama seorang tuan bajalan kaki nyoa sama seorang bapiti sesenin ndak ba itu para saya ninyo jak pagi alunjo makan litak badan ndak tabado litak tulang ndak tatan oleh ho sedang bajalan jalan yo tekan anak nambah usia mungkin iko rasonyo ndak makan iko rasonyo ndak minum mana ambo cuy ko dulu tekan agung ho anak seorang ya pak onde agung anak ayah yona ho di magung anak ayah tahu siena dari rumah di mako badan diri agung ayah tadagana ho bake agung na tadagana bake agung ba itu kato badan inyo bajalan juo sama seorang lanyo daki daerah Bukit Pulai ho nampak liang babayo kelok gadang mangko jadi jorang rumah cari orang rumah bana oh berang-berang pak orang rumah bana berang-berang inyo bajalan taruh ijo
sadang berjalan nyo sama seorang tinggal nyo sedang jalan to Japui Agung ke Jakarta na Oto Japui nyo Agung ke Jakarta nyo sedang dalam pendidikan di sinan kalau kok dipandang dek lamu bakal lamuan. Oh indah to etong lamo bana de utak nyolai sangat elok ditamput tes tetap lulus indah nanti sangkui cie ju. Oh sadang tes pak sabantu itu sadang nyo dalam tes juo tinggal nyo rupo itu to Japui badan nyo ratu ledi ayo pak. Oh sadang nyo duduk sama seorang ala niat dalam hati onde ya Allah pengasih ya penyayang. Hei ya Allah ya Tuhanku kok lai pengasih ya penyayang tolong lai nyo abang agung tolong badannya dalam pendidikan. Hiyo dalam pendidikan tu mah jadi polisi selamat juola pendidikan Tuhan. Oh selamat juala pendidikan ba itu kato niat inyo baniat juo pa badan inyo baniat juo ratu ledi ayo pa. Oh sadang coy itu kita tinggal inyo ratu ledi atau Japui pulo balik tumanyo ayah dari Agung. Oh nambah namo buyong Rafael di sinan kalau dipandang sedang berjalan sama seorang Oh sadang berjalan nyoa sama seorang dak guna to etong lamo dek lamo inyo berjalan. Oh adoto lah diambil nyo dape oto tompangan hingga painan manompang nyo hingga painan yo pak. Oh kini lah tiba di painan nyo berjalan yo sama seorang ariadopu kuasa 10 Tuhan. Ariado pukul 10 indak to bilang lamo bana de indak tatan lapat tubuh indak tatan lapat badan nampak lapat orang sedang terbuka. Oh nyopai ke dalam lapau onde orang nampunyo lapau nak kanduang nampunyo lapau. Oh agilah iya nak gat sagale agilah iya gat saragu jak pagi amo balum minum jak pagi apa nak. Oh balun makan dona ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu menjauh rampunyo kadai. Ko air putih gak sagale ambil lah keceret tu tapi kok nasi untuk makan kok dapet pak minta meminta indak manggale badan amo pak Oh indak manggale dopak badan ambo ba itu kato badan inyo ndak guna to etong lamo nyo ambil air kecerek nyo tunggangkan air kagale pak. Oh nyo minum air putih digale selesai air diminum nyo lataan gale babalik lamalang lo tibo di apa tadi. Oh lah jatuh lo gale di tangan lah berang nampunyo kadai dari dalam kadai lah nyo tulaan kalaman kadai tajatuh gai pak. Oh di laman kadai oh tajatuh inyo tumar Rafael tadi tajatuh di laman kadai tekan ajo badan agung wakat tua awak menula anak wakat tua awak membayar anak iko mungkin sumpah di anak iko mungkin balenyo awak kejam kana.
Oh itu de inyo pak nantakana nyulang tagak babalik bajalan juo sama seorang tarui ke padang pak. Honyo arakan tuan inyo bajalan tarui juo inyo bajalan lambe pak Inyo bajalan lame lape nagari pasasa pasapainan la nampak simpang bungo pasang dak na lama lai perasaan gala anak tabayang-bayang lape di simpang bungo pasang la nampak daerah Sago lape nagari Sago la tibo di Pasabang rupa Jalan kaki juo sama seorang indak toetong lamo bana anggaran pukul 2 balik malam sampai lapak katarusan tuan sampai lapak katarusan satu lati boleh tarusan nak tanai di tak badan bang nampak sekali pelanta orang nampak pelanta di tengah pasarnya baranti duduk di pelanta satunya duduk di pelanta bagolek di pelanta panjang balap pelita badan Rafael